batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Islami mahazor murubbi zetará asé, nam de no sinir, toi baade ARA r murubbi Nobi Hussein sáb, ARSA r murubbi Hafez Ataullah sáb, baade de asé Muhaddes sáb, Muhaddes Molana Mustak sáb, baade ARSU r murubbi Mastor Ayub sáb, Kukulin sáb, ar zetará zetará asé eriya, ARSU, ARSA, ARA, Islami Mahaz. Zetará dhoóñr mazé asó, zimmadarir mazé, uoror tobkar mazé asó. Arkanor zominor mazé Moge elan de félaiye, Moge elan de félaiye, Rohingya hoóde íbar nam dóille, Rohingya hoóde íbar nam ze dóre, taré becá beci dóro saza diyum, yáñt ki kotolor saza óibo deri, beci bodda saza dibo hoór. Onorár fuainde kemor mazé, Bangladecór mazé, Arkanor zominor bari, diya ókkolor mazé ki gorér? Zaga haráhari gorér, zaga haráhari Arkanor baáre goródde, héçe honódin zaga yíanor malik kúalai faribá né, duniyattú dabi gorí faribá né, zomin yíanot, Bangladecór zomin yíanot asé dé diya ókkolor mazé héntu, de asé añára yían lefá laiyum, kemor zaga ziín asé, iín añára, yían añára abadi gorí felaiyum, azad gorí felaiyum, hoitó nofaribá toó. Akale jaiz node toó. Toó onorár fuainde héçe moidanor mazé, fílor mazé guli solar hoódde híin, manúic marer hoódde híin, ebbáye ar ebbáye fati forók gorí maredde íba dhairek onorá yó hoi faró, duniyait yó hoi fari. Toó iín bon gorí felonnan behétor noóibo né? Arkanor zominor mazé Mogor loi hoóna, nizor fuaindóre nizor fuain kiyólla marabór, Rohingyare Rohingyare guli kiyólla solabór. Arkanor zominot zai ze honó ekkán fara hissá ekkán loi yíanor mazé hoóna Mogore, e añár zagat kiyólla goillós gái, húnkoi guli híyade solóna. Eçé Rohingya zeçé saya loiye, protection loiye, UN or under or mazé, Bangladecór hukumotor under or mazé, ekkán asylum loiye, ekkán filhal táibolla mutossor ekkán zaga diye, ekkán gorí hoddin, hom mac, hom bosór, yían mazé ekkán gorí saya loiyóre mozbut óiyore wapos nizor decót zaibóilla. Yíanoré onoráttu hondilla gorí faida hásil gorí foitto. Laldiya hoór, zero point hoór, otóba ze honó ekkán zaga hoór, Bondorban hoór, ba de asé kemp, Kutupalong, Baluhali, iínor mazé kiyólla tanatani gorór, iín honó azad goríba de noó toó. Zehón Arkanor zominor mazé, ziyán mazé Moge hoór, Rohingyar nam nodóijjo, Rohingyar nam dóille mari felaiyum, ziyól diyum, saza diyum. Onorá híyan báfo na? Híyan mazé zaiyóre Arkanor zominor bútore Mondu, Busidong, baade de asé héndilla becá beci zaga asé noni, Rasidong, de asé ikká, de asé mani, Tulatuli. Héçe zaiyóre, héçe zaga ókkolor mazé dóriyóre de asé tíaiyóre hoóna, yían mazé Moge, Mog bagi óde ba eçe añára dekkí goillé maijjum. Ar noóile añárar loi agreement ówa foribó hoóna. Onorá afosor mazé ettefak óiyo hoódde ói gile, onorá cacók goró. Zeén onorá cacók goríba ceasefire agreement, ebbáire ebbáye namaijjum, añára Kuran mutabek soliyum, añára mujahidin, añára fi sabilillah Arkanor zominor mazé táikkum. Añárar hók ze niki Rohingya hoi nogosé, Rohingya hoi namane, Rohingyar hók node, Bormar decór bútore añára tarár loi larái goijjum. Tóile ze niki Moge, óde óde onorá zeén agreement goríba, Mogottu Rohingya loi agreement gora foribó, ói Rohingya mani loiyi, gosi loiyi, añára Rohingyare namariyum, nofiriyum, Rohingyar hók Rohingyar buli hoiyóre Arkanor zominor mazé héndilla agreement gora foribó toó. Héndilla parliament bona foribó toó. Héndilla zaga elaka ekkuwa de asé Meyuk Rengor zeddúr zai faro eddúr loi fara foribó toó, ekkán fara óile loi fara foribó toó. E Ramzan mac, ibár mazé meherbani gorí onorá ekka báfa sinta goró. Onorá ziín gorór híinor mazé endilla uggúa pressure aibó de, Bangladecór zominottú ekkoror mazé hé dhaga gura beggúnoré lorai cáçai felaibó. Lasottú de asé endilla gunar ita. Mog loiyóre hotá hoibó, Bormár loi hotá hoibó. Toi nizor théng, nizor kuróil loi nizor théng nize kella haçor, kuróil loi nizor théngot nize kella kuróil maror, nizor koumor gar uore kella guli solor, nizor koumor ziín militari jamaat boinné tará ek báile ek báile kella moidanor mazé, zagar mazé, farar mazé, giyar mazé, óre Bangladecor mazé, diya ókkolor mazé, kemor mazé, kella unit dun loiyóre kella tanatani gorór, beggín mili zogói na, ettefak ói zogói na, só halot hundilla, fura duniyar modot aibó, endilla óile modot no aibó, Filistinor só, ho bosór baade fura duniyar modot aiccé dé. Nattefaki thaimot kella, e nattefak hoóde, ítara hoóde no bone hoóde, tará endilla ondilla. Ó Mosjidul Al Aksa gán saiyóre baade modot goré dé. Añárar mosjid tán, añárar mosjid tán, añárattú sola foribó. Honkóiyóre híyanor mazé ítara zeddúr fare dú dito dé. Eçé Arkanor mazé fura Mosjidul Al Aksa asé né nái? Modina Mokka honó Arkanot nái? Musolman asé buli hoi saat duwa. Héçe oriyó zodi ki de asé endilla goillé aró no goríbo. Utaráre to hom se hom Mosjidul Al Aksare saiyóre óileyo hom se hom hássa horaf óileyo, no bonileyo, yar age 20-50 bosór foijjonto fán thana, kesa, no bona, anbon, yíana ettefak óiye, yíana sulluk mailleyo sulluk, fiça háileyo sulluk, thiañ dileyo sulluk, í bái no farer, bom maitti, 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 guñça Gaza nac gorí félaiye, nattefaki gorí di no farer, thiañ golai di sar no farer, lidar mari félai sar no farer, yala no farer, ya tará sulluk óiye duwa. Onorá yó sulluk ói zogói na.